Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 11 yiemc mingh taux 19 yiemc. Mienh nyei sou yiem wuov 259 minc. 259 minc oc. Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 11 yiemc mingh taux 19 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux maiv dungx la'kuqv Ziouv. Maiv dungx la'kuqv Ziouv. Tin-Hungh heuc mbuo maiv dungx la'kuqv ninh. Weic zuqc haaix nyungc mbuo maiv dungx la'kuqv ninh? Ih hnoi mbuo hoqc taux buo nyungc jauv oc. Mbuo mangc taux da'yietv oc, mbuo maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux maiv dungx la'kuqv Ziouv mborqv njaaux fai donv mbuo nyei waac. Da'faam nyungc oc, mbuo maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei lingc caux leiz. Ih hnoi nyei hoc-dauh maiv dungx la'kuqv Ziouv. Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 11 yiemc mingh taux 19 yiemc. Jiex daaih mbuo buatc nyei, se gorngv yiem Nzamc Leiz-Latc Sou naaic, yiem 1 zaang 1 yiemc mingh taux naaic, ninh mbuo nzamc taux, ninh mbuo hnamv taux, ninh mbuo saauv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux, hnangv haaix nor liuc leiz. Tin-Hungh bun ninh mbuo jangx taux, naaiv I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh bun ninh mbuo jangx taux gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh mbuo zoux bou nyei mienh, mbuo tov Tin-Hungh, mbuo kouv, Tin-Hungh dorh mbuo yiem wuov zoux bou nyei dorngx, zoux nouh nyei dorngx, hnangv haaix nor dorh meih mbuo. Dorh jienv mbuo taux naaiv aqv, mbuo mv lauh duqv bieqc dorh Tin-Hungh oix laengz bun mbuo nyei deic-bung aqv, bun mbuo zuqc jangx jienv, oix zuqc maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Mose donv taux nyei waac hnangv nor. Weic naaiv ninh donv nyei waac bun taux I^saa^laa^en yaac donv taux mbuo, weic zuqc Tin-Hungh mv baac fih hnangv nyei oc, dorh mbuo yiem wuov mbong zaangc. Zinh ndaangc yiem wuov mbong zaangc, Laauh Guoqv, Paa^maa Guoqv, maaih ziex norm deic-bung nyei guoqv, yiem Taiv Guoqv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih. So mbuo zuqc maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Mbuo maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac dongh mborqv njaaux taux donv taux mbuo nyei waac. Mbuo yaac maiv dungx la'kuqv taux Ziouv nyei lingc caux leiz. Mbuo juangc jienv doqc oc. Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 11 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv Tin-Hungh bun Mose kuinx taux I^saa^laa^en Mienh, oix zuqc faix fim, maiv dungx la'kuqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Maiv dungx bungx ndortv yietc diuh ninh nyei leiz-latc caux lingc caux leiz, dongh yie ih hnoi jiu bun meih mbuo nyei leiz. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo duqv nyanc beuv, zoux biauv longx yiem jienv nyei ziangh hoc, meih mbuo nyei ngongh guanh ba'gi yungh caux yungh guanh hiaangx jienv faaux, meih mbuo nyei jiem nyaanh caux maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yaac camv jienv faaux wuov zanc, nziex meih mbuo nyei hnyouv zoux maux, la'kuqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung zoux nouh nyei dorngx. Ziouv dorh meih mbuo jiex gamh nziex haic nyei domh deic-bung-huaang. Yiem wuov maaih naang-doqc caux 12 ndaangh, yaac benx deic-bung-haanz, maiv maaih wuom. Ninh bun wuom yiem la'bieiv ngaengc cuotv daaih bun meih mbuo hopv. Yiem wuov deic-bung-huaang ninh bun maa^naa meih mbuo nyanc, se dongh meih mbuo nyei ong-taaix maiv hiuv duqv nyei ga'naaiv. Naaiv se weic bun meih mbuo nyiemc ganh zoux faix, weic seix meih mbuo, bun meih mbuo nqa'haav hingv duqv longx. Oix zuqc faix fim, maiv dungx yiem hnyouv hnamv, se yie ganh nyei qaqv, yie ganh nyei banh zeic bun yie hnangv naaiv nor butv zoih. Oix zuqc jangx jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, bun meih mbuo maaih banh zeic hnangv naaiv nor butv zoih daaih, weic ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh caux meih mbuo nyei ong-taaix houv jienv liepc nyei ngaengc waac hnangv ih hnoi nor. Ih hnoi yie oix hniev-hniev nyei kuinx meih mbuo. Se gorngv meih mbuo la'kuqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, mingh buoqc zaangc baaix ganh dauh zienh nor, meih mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc mietc, hnangv Ziouv bun meih mbuo nyei wuov ndaangc maengx wuov deix fingx-fingx nyei zuqc mietc. Meih mbuo yaac hnangv wuov nor zuqc mietc laaix maiv muangx Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei waac. Mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo mv dungx la'kuqv ninh nyei en-zingh. Aav dangh yie dorh Tin-Hungh nyei waac daaih bun mbuo mangc taux hnangv taux mbuo Iu-Mienh, Tin-Hungh hnangv nor dorh mbuo. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, meih nyei en gengh longx haic. Yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo hnamv zaaic, zinh ndaangc yie mbuo yiem mbong zaangc, yie mbuo liemh maiv heh daaih. Taux naaiv daaih Ziouv bun yie mbuo maaih ziex laengc heh. Zinh ndaangc yie mbuo yiem wuov mbong zaangc maiv duqv buatc jiex cie. Zaangc Diex, ih zanc Ziouv bun yie mbuo ganh maaih cie. Zinh ndaangc yie mbuo mv duqv buatc jiex biauv hnangv nor zoux daaih. Ih zanc Ziouv bun yie mbuo maaih biauv. Ziouv bun qaqv bun banh zeic yie mbuo zoux daaih, bun haih butv zoih yiem naaiv deic-bung, yiem domh ziuh. Zaangc Diex, mv baac Zaangc Diex bun yie mbuo haih zieqv duqv, bun yie mbuo ganh haih nyiemc ganh zoux faix, bun yie mbuo maiv dungx hnyouv zoux maux gorngv naaiv se yie mbuo banh zeic haih zornc daaih. Naaiv se yie mbuo ganh qaqv, yie mbuo ganh za'eix, yie mbuo cong-mengh. Mv baac yie mbuo, yie mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv dongh ceix fuqv nyungc-nyungc bun yie mbuo wuov dauh. Zaangc Diex, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv Ziouv, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv meih en zingh. Meih hnangv haaix nor dorh yie mbuo yiem mbong zaangc taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih, ih zanc meih yaac hnangv haaix nor yienx jienv yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv Ziouv nyei waac, Ziouv donv nyei waac. Donv taux gorngv se gorngv yie mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, mingh zaangc ganh dauh zien, bun dieh nyungc nqaeqv jienv yiem yie mbuo nyei maengc. Se gorngv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh mv zoux da'yietv yie mbuo nyei maengc, yie mbuo gengh zuqc hoic, yie mbuo gengh zuqc mietc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei waac mv daan gorngv orn yie mbuo nyei maengc, mv baac haih donv taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo gauh haih nitv fatv. Laengz zingh Ziouv ceix ziex nyungc fuqv, nyungc-nyungc longx nyei fuqv yiem Ziouv daaih, ceix daaih bun yie mbuo, weic bun yie mbuo haih nitv fatv Ziouv, weic bun yie mbuo haih longc daaih gauh haih fu-sux Ziouv, weic bun yie mbuo maengc haih sung daaih haih gan longx Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih mangc duqv tong, haih mangc duqv buatc, haih bieqc hnyouv taux dongh Ziouv oix yie mbuo nyei bieqc hnyouv ih ndorm. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm. Zaangc Diex, koi nqoi yie mbuo maiv dauh mienh nyei hnyouv gaengh. Mv gunv yie mbuo maaih haaix nyungc kuonx hnyouv fai ni, maaih haaix nyungc nyauv taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih tutv njiec, bun yie mbuo haih koi yie mbuo hnyouv gaengh daaih gengh haiz Ziouv nyei waac ih ndorm, kuinx taux yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Nunc yie mbuo nyei maengc, orn yie mbuo nyei maengc, donv taux yie mbuo nyei maengc, yaac lengc jeiv bun yie mbuo jangx taux meih nyei en zingh ih ndorm. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Maaih deix gorngv naaiv se I^saa^laa^en Mienh oc. Gorngv taux I^saa^laa^en Mienh, hnangv nor gorngv taux yie mbuo. Yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'8 zaang oc, Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh oix zuqc jangx jienv Ziouv, dongh liuc leiz nyungc-nyungc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei wuov dauh Ziouv. Yaac donv taux gorngv, donv taux yietc nyungc butv zoih nyei zuiz. Yiem naaiv oc, bun taux ninh mbuo, weic zuqc maaih ga'naaiv camv, bun mbuo haih la'kuqv Ziouv, bun mbuo haih mv bangc taux Ziouv, bun mbuo haih bangc taux ga'naaiv dongh mbuo maaih nyei, ziouc bun mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv gorngv taux I^saa^laa^en, mv baac yie dorh daaih gorngv taux mbuo mienh nyei waac oc, bun mbuo mienh Iu-Mienh. Naaiv Mose bun taux ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh, se gorngv yie dorh daaih benx mbuo Iu-Mienh nor, ninh hnangv nor gorngv, O, oix zuqc faix fim, maiv dungx la'kuqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Maiv dungx bungx ndortv yietc diuh lingc yietc diuh leiz dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei. Mv zeiz oc, meih mbuo hiuv duqv oc, dongh mbuo duqv nyanc beuv, mbuo duqv biauv longx nyei yiem, duqv gong longx nyei zoux, mbuo maaih zinh nyaanh camv jienv faaux, nziex meih mbuo hnyouv maux, la'kuqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv yiem Laauv Deic-Bung, yiem Paa^maa Deic-Bung, yiem Taiv Deic-Bung, dongh zinh ndaangc hmuangx nyei dorngx, zinh ndaangc mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, zinh ndaangc yiem lomc nyei deic-bung, duqv taux Meiv Guoqv deic-bung. Ziouv dorh mbuo jiex gamh nziex haic nyei dorngx, dorh mbuo bieqc sunx daaih, zuqc Janx wuonx jienv mbuo nyei gu'nyuoz. Janx dorh ga'naaiv nyanc bun mbuo nyanc, dorh mbiauz, maaih ziex nyungc mbiauz dongh maaih ziex nyungc jai. Mv gunv gorngv Janx hiaangv ziangx dorh daaih bun mbuo, mbiauz aac, mienh zoux ziangx ziouc dorh bun mbuo. Mbuo mv zuqc zoux, mbuo yiem jienv wuov hnangv, yietc hnoi yietc hnoi mingh zorqv daaih, Janx bun mbuo maaih nyanc. M'daaih hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, yiem wuov deic-bung-huaang weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh seix ninh mbuo, mangc gaax ninh mbuo gengh ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh. Yiem douc wuov deic-bung-huaang 40 hnyangx, mangc gaax ninh mbuo gengh ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh fai. Ninh mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc, Tin-Hungh bun maa^naa njiec daaih uix ninh mbuo, bun ziex nyungc ga'naaiv ninh mbuo nyanc, weic bun ninh mbuo haih zieqv duqv, haih nyiemc ganh zoux faix, bun ninh mbuo hnyouv haih mau daaih gan longx Tin-Hungh. Yiem sunx yaac fih hnangv nyei. Bun mbuo seix mangc gaax mbuo gengh oix mingh Meiv Guoqv deic-bung nyei fai, haih diev duqv deix nyei fai, weic zuqc taux siang-deic-bung naaiv zuqc diev kouv nyei. Maaih deix diev mv duqv, ninh mbuo biaux nzuonx ninh mbuo loz-dorngx. Maaih deix diev jienv mv gunv hnangv nor baac ninh mbuo biaux taux naaiv daaih. Zinh ndaangc douc kouv nyei, mv baac ih zanc njien-youh nyei. Domh ziuh naaic hnangv nor. Ninh gorngv oc, mbuo taux naaiv domh deic-bung daaih, mbuo maaih nyanc maaih hopv jiez gorn oc, mbuo kouv nyei. Mv baac ih zanc mbuo maaih gong, maaih biauv, maaih zinh nyaanh camv jienv faaux. Mbuo zuqc faix fim. Mbuo zuqc faix fim, maiv dungx yiem hnyouv hnamv se ganh nyei banh zeic fai ganh nyei qaqv zoux daaih. Haiz maaih mienh camv gorx, yie ganh nyei cong-mengh, yie ganh qaqv, yie ganh mingh zoux gong bietv daaih. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqc faix fim, mv dungx hnangv naaiv gorngv. Oix zuqc jangx jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, bun meih mbuo maaih banh zeic, maaih naaiv haih butv zoih. Butv zoih naaic mv dorngc Tin-Hungh oc. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih zinh nyaanh weic zuqc mbuo longc buoz zoux gong daaih, Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv haih zoux daaih, bun mbuo haih maaih banh zeic zoux daaih. Mv baac ninh gorngv eix leiz oc, faix fim mv dungx bangc taux dongh mbuo maaih nyei jauv. Weic zuqc nzauh jienv ninh gorngv, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, meih mbuo maaih banh zeic weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih banh zeic. Mbuo maaih nyei weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih daaih. Weic zuqc oix bun mbuo haih ziepc zuoqv nyei, haih ziepc zuoqv nyei ei jienv Tin-Hungh nyei zoux waac zoux. Mv baac se gorngv oc, mv baac se gorngv meih mbuo oc mv muangx Tin-Hungh nyei waac, Mbuo taux naaiv deic-bung daaih mingh zaangc ganh dauh zienh. Zienh maaih deix laaic duqv gorngv miuc-fangx fai mienh zoux daaih ga'naaiv oc. Zienh naaic haaix nyungc nqaeqv jienv, dongh bun Tin-Hungh mv zoux da'yietv yiem meih nyei maengc naaic benx zienh. Mv baac se gorngv meih maaih haaix nyungc zienh nqaeqv jienv yiem meih nyei maengc, meih zuqc faix fim, nzauh heix, meih nyei maengc oix zuqc buangh zuqc sic, zuqc mietc. Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc mietc. Hnangv zinh ndaangc Tin-Hungh mietc dongh mv muangx Tin-Hungh waac wuov deix mienh. Nzamc Leiz-Latc Sou ninh hnangv nor. Ninh donv taux mbuo, nzauh jienv mbuo nyanc beuv, zoux biauv longx nyei yiem, mbuo maaih gong longx. Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo deic-bung naaic ninh mbuo zuangx, ninh mbuo zuangx gaeng-zuangx, ninh mbuo yungz ngongh, yungz ba'gi yungh, ninh mbuo maaih ziex nyungc, yungz ziex nyungc ga'naaiv hiaangx jienv faaux. Mbuo mv zuqc yungz naaic mv baac mbuo zoux gong. Nzauh jienv mbuo hnangv nor zoux gong, maaih jiem maaih nyaanh camv jienv faaux, maaih ga'naaiv camv jienv faaux wuov zanc, nziex mbuo haih hnyouv zoux maux, la'kuqv Ziouv. La'kuqv gorngv mbuo nyei qaqv naaic haaix ndau daaih, mbuo duqv nyei ga'naaiv naaic haaix ndau daaih. Nziex mbuo haih hnangv nor zoux maux la'kuqv Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh mbuo, dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, dorh mbuo yiem Janx-Lauv Deic-Bung taux naaiv, yiem Paa^maa Deic-Bung taux naaiv daaih, nziex mbuo la'kuqv Tin-Hungh za'eix, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei en-zingh. Naaiv se benx nyungc donv nyei waac bun taux sienx Giduc nyei mienh ih hnoi, dongh Tin-Hungh oix, dongh dorh duqv mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh. Nzauh heix mbuo duqv nyanc beuv, duqv biauv longx yiem, mbuo maaih gong longx, mbuo maaih jiem nyaanh camv jienv faaux, nziex mbuo haih hnyouv zoux maux, haih la'kuqv Ziouv, haih tuix bouc, haih leih go Ziouv. Tin-Hungh donv ninh I^saa^laa^en Mienh mbuo mangc gaax ninh mbuo nyei maengc hnangv nor. Jiex mingh ninh mbuo bieqc, Tin-Hungh gorngv heuc ninh mbuo mv dungx hnangv nor oc. Ninh mbuo bieqc mingh mv lauh hnangv, yietc doic jiex mingh i doic mienh hnangv, ninh mbuo gengh hnangv nor zoux. Tin-Hungh gengh dingc ninh mbuo zuiz, ei jienv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Mbuo mangc taux Ging-Sou ninh gorngv, nzauh heix mbuo maaih mv deix daaih, mbuo haih la'kuqv Tin-Hungh. Jangx duqv haaix zinh ndaangc, mbuo ndongc haaix bangc kaux Tin-Hungh? Yiem sunx nyei ziangh hoc, kouv ziangh hoc, weic zuqc wuonx jienv ziangh hoc, mbuo mv maaih dorngx kaux, mbuo kungx kaux Tin-Hungh hnangv. Taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc camv. Mbuo kungx kaux Tin-Hungh hnangv. Mbuo ziepc zuoqv gorngv buoqc zaangc Tin-Hungh, ziepc zuoqv gorngv mingh fu-sux Tin-Hungh, a'hneiv gorngv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Maiv gunv ziex nyungc mbuo zoux daaih sienx zorpc nyei jauv, mbuo zungv a'hneiv gorngv mingh. Ih zanc mbuo duqv bungx nqoi gorngv yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo maaih haaix nyungc zienh dangv jienv mbuo? Naaiv naaic jienv nyei ninh gorngv taux gorngv oc, mbuo Tin-Hungh ninh gorngv taux ninh mbuox mbuo, nzauh heix mbuo hnangv nor buangh zuqc. Naaiv se benx yietc nyungc zuiz, benx yietc nyungc zuiz zuqc taux mbuo dauh dauh mienh ih hnoi, hnangv zuqc taux I^saa^laa^en Mienh nor. Mbuo duqv longx daaih mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Camv nzunc dongh mbuo buangh zuqc nyei, mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo buangh zuqc naanc zingh dongh mbuo maiv dorngx kaux deix nor, mbuo bangc kaux Tin-Hungh lorqc. Ziouv aah, tengx naaiv yie, tengx wuov yie. Mv baac camv nyei oc, dongh longx nyei sic cuotv daaih. Se gorngv mbuo maaih naanc zingh, mbuo maaih haaix nyungc baengc, mbuo maaih haaix nyungc qiemx zuqc nor, mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Ziouv aah, yie sienx meih, yie lorz meih aqv, yie tengx meih aqv, laengz deix laengz wuov. Hnangv jiex maiv gaax gorngv nor, zueiz jienv loh nor haaix nyungc laengz nzengc aqv. Yie cuotv daaih nor yie laengz hnangv nor, yie laengz hnangv nor aqv. Qiemx zuqc ziangh hoc nor haaix nyungc laengz nzengc aqv. Mv baac duqv dongh Ziouv ei jienv ninh nyei waac zoux liuz, dongh mbuo duqv longx nyei ziangh hoc, mbuo duqv nyungc-nyungc longx nyei ziangh hoc, dongh mbuo mv qiemx zuqc Ziouv ziangh hoc, mbuo mv jangx taux Ziouv, mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, mv baac mbuo longc ziangh hoc, dongh mbuo maengc sung nyei ziangh hoc, mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh, mbuo mv bangc kaux Ziouv, mbuo mv jangx taux ninh en-zingh. Yiem hnyouv mbuo hnamv mbuo gorngv, se yie ganh nyei qaqv, se yie ganh nyei banh zeic, bun yie hnangv naaiv nor, yie ganh haih zornc, yie ganh haih zoux, yie ganh haih siou, yie ganh haih lorz. Mbuo la'kuqv gorngv Tin-Hungh dongh bun mbuo maaih banh zeic, bun mbuo haih butv zoih, weic bun mbuo haih ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh nyei waac zoux. Tov Tin-Hungh oc, bun mbuo mv dungx la'kuqv ninh nyei en-zingh, ninh donv nyei waac caux ninh lingc ih ndorm dongh mbuo hoqc nyei jauv. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, tov Tin-Hungh bun mbuo maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Jienv nyei bun mbuo, weic zuqc Ziouv dorh caux ceix fuqv I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh oc, Ziouv dorh meih mbuo 40 hnyangx, meih mbuo maiv zuqc heh, heh zungv mv zuqc waaic, lui-houx zungv mv zuqc huv, ga'naaiv zungv mv zuqc zoux haaix nyungc. Tin-Hungh bun gu'nguaaic lungh ga'naaiv njiec daaih bun mbuo nyanc. 40 hnyangx Tin-Hungh dorh mbuo, Tin-Hungh dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung zoux nouh nyei dorngx. Ging-Sou ninh gorngv, Ziouv dorh meih mbuo jiex gamh nziex haic nyei domh deic-bung-huaang. Yiem wuov maaih naang-doqc, maaih 12 ndaangh, benx deic-bung-haanz, maiv maaih wuom hopv. Tin-Hungh bun la'bieiv cuotv wuom daaih bun mbuo hopv. Yiem wuov deic-bung-huaang bun meih mbuo maaih maa^naa nyanc. Naaiv se weic bun mbuo nyiemc ganh zoux faix, bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. Weic seix meih mbuo, bun meih mbuo nqa'haav haih hingv haih duqv longx. Buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc, buangh zuqc kouv ziangh hoc mv baac bun mbuo nqa'haav hingv haih duqv longx. Deic-bung-huaang se gorngv meih oix taux longx nyei deic-bung oc, oix zuqc yiem deic-bung-huaang ndaangc. Oix taux Meiv Guoqv deic-bung oix zuqc bieqc sunx daaih yiem. Zuqc janx hoic deix, zuqc janx aapv deix, zuqc kouv nyei dorngx, diev duqv nyei ziangh hoc se duqv taux naaiv. Mv dungx la'kuqv Tin-Hungh en zingh mbuo taux I^saa^laa^en Mienh oc. Mose mbuo taux I^saa^laa^en weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor zoux bun mbuo. Hnangv nor mbuo Iu-Mienh ni, weic zuqc Ziouv ceix fuqv bun mbuo, dorh mbuo Iu-Mienh yiem lomc yiem mbong, taux naaiv domh ziuh, yietc kangv dorh taux yietc kangv. Yiem lomc mbuo deix baav, yie haiz mienh gorngv oc, nyei ong mbuo guanh, liemh heh zungv maaih daaih, liemh lui-houx zungv maaih benx yietc hnyangx duqv deix hnangv. Duqv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, mbuo nzuonx mbuo biauv mbuo saauv mangc gaax, bieqc mbuo gaengh ndaangc zungv haih ndiqv zuqc ndorpc oc, weic zuqc maaih heh camv gorx yiem juov. Mbuo nyei lui-houx naaic lorm zanc jiez sin daaih mbuo saauv mengh baeqc maaih ziex deix, ginv naaiv deix mv haih seix wuov deix, seix wuov deix. Zinh ndaangc yie mv hiuv duqv mbuo, yie naaic yie mv duqv bieqc yietc cing-nqorngv. Yiem nqa'haav nqaang cing-kuotv zungv nangc duqv bieqc, kungx nyorng gu'nguaaic hnangv. Mv baac ih zanc mbuo ganh laanh laanh mienh niouv mbuo cie. Ih saauv mv hingh lorqc, Tin-Hungh nyei en zingh bun mbuo naaic. Mv gunv mbuo hnangv nor baac yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic oc, mbuo mv maaih haaix dauh gengh dangx donx dangx douh. Mbuo mv maaih hnangv gengh dauh mienh maaih. Mv baac Tin-Hungh nyei en gengh nzie jienv mbuo. Mbuo haaix zanc haiz mienh daux gaux mbuo gorngv taux oc, maaih gong deix Tin-Hungh bun qaqv ninh mbuo gengh haih zoux duqv. Zoux daaih hlaax nyieqc maaih hlaax nyieqc zinh nyaanh duqv. Mv haih zoux gong deix oc, hungh jaa yaac bun jienv maaih, mv dangx donx, mv dangx douh. Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv longx bun mbuo, mbuo hnangv naaiv haih la'kuqv ninh nyei en zingh. Maaih deix zungv hiuv duqv Tin-Hungh taux naaiv daaih. Da'hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, yietc guanh nor, biei ziux biaa ziux mienh cuotv. Camv gorx ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei zoux mbuoqc horngh sic, buatc douz goux jienv ninh mbuo lungh muonz zanc, buatc mbuonx goux jienv ninh mbuo lungh hnoi zanc, buatc koiv-siqv nqoi daaih bun ninh mbuo jiex, buatc la'bieiv cuotv wuom daaih bun ninh mbuo hopv. Mv baac maaih camv gorx corc mv sienx Tin-Hungh, yiem wuov deic-bung-huaang zuqc daic, mv duqv bieqc taux Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung. Fih hnangv nyei oc, maaih ziex dauh buatc Tin-Hungh en zingh nduov longx, duqv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, buatc mingh taux norm gorqv buatc mienh zaangc Tin-Hungh, buatc mienh jangx taux Tin-Hungh nyei jauv, buatc Tin-Hungh nyei en. Mv baac maaih camv nyei corc daaih mv sienx Tin-Hungh, yaac mv duqv mingh dorh Tin-Hungh oix ninh mbuo mingh nyei dorngx. Mv baac mbuo nyei gong mbuo oix zuqc mbuox ninh mbuo taux naaic. Tin-Hungh gorngv taux Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo Iu-Mienh saauv mv zaic. Hnangv Mose donv taux I^saa^laa^en Mienh nor, mbuox ninh mbuo oix zuqc faix fim, mv dungx la'kuqv Ziouv nyei, ninh mbuo Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo Iu-Mienh oix zuqc faix fim, maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Oix zuqc jangx jienv ninh hnangv haaix nor dorh mbuo. Hnangv yie gorngv nor, mbuo lunx deix mv hiuv duqv gox deix yiem sunx naaic kouv nyei. Maaih deix naaic ninh mbuo mv nyiemc ganh zoux faix, mv oix mienh gunv ninh mbuo. Bieqc sunx mingh yiem mv duqv, wuonx jienv. Mingh haaix norm dorngx heuc mienh, mienh zunc zoux naaiv zoux wuov, yiem mv duqv. Zuqc mienh zunc, zuqc mienh hoic, zuqc mienh aapv, biaux cuotv mingh. Ih zanc naaiv mbuo buangh zuqc ninh mbuo nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo kouv aqv, feix duqv, feix duqv, feix duqv, feix duqv. Mv baac zaih mi'aqv. Yiem sunx oc, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc. Mv baac maaih Tin-Hungh bun ziex norm deic-bung, lengc jeiv Meiv Guoqv deic-bung, bun ninh mbuo maaih zinh nyaanh tengx jienv maaiz ziex nyungc bun mbuo. Zinh ndaangc mbuo yiem ga'nyiec mbuo zungv mv duqv nyanc ndongc yiem wuov sunx duqv nyanc longx. Yiem sunx oc, mbuo maiv dorngx kaux, mbuo kaux Tin-Hungh. Mbuo maaih camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh weic zuqc mbuo yiem sunx nyei ziangh hoc, fai mbuo bieqc nyei ziangh hoc, mbuo aav lamh biaux cuotv jiex Laauv deic-bung ziangh hoc, mbuo maiv dorngx kaux, mbuo kaux Tin-Hungh. Mbuo yiem jienv sunx ziangh hoc mbuo maiv dorngx kaux, mbuo kaux Tin-Hungh. Maaih deix taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mbuo maiv dorngx kaux, mbuo mingh kaux Tin-Hungh. Yiem naaiv siang-deic-bung oc, aqc nyei bun mbuo nyei deic-bung, mbuo maiv dorngx kaux ziangh hoc mbuo kaux Tin-Hungh. Mbuo laanh bangc laanh, laanh tengx laanh, laanh bangc Tin-Hungh. Ih zanc ih hnoi mbuo haih mingh haih daaih, mbuo haih lorz, mbuo ganh haih qiemx zuqc nyei, mbuo ganh haih lorz. Mbuo maaih gong, mbuo maaih cie, mbuo maaih biauv, mbuo maaih zinh nyaanh, mbuo hiuv duqv janx waac, mv baac mbuo mv duqv la'kuqv taux Tin-Hungh en zingh. Zinh ndaangc Tin-Hungh hnangv nor nzie jienv mbuo, hnangv nor dorh jienv mbuo. Mbuo mv dungx maaih diuh nyungc zienh nqaeqv jienv, bun mbuo mv bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv dungx la'kuqv gorngv naaiv nyei banh zeic, naaiv yie duqv kauv hoqc daaih, naaiv yie haih zoux. Mv baac mbuo zuqc jangx duqv Tin-Hungh nyei en zingh laaix Tin-Hungh. Ninh nyei buoz dorh jienv mbuo, mbuo zoux nyei Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv hnangv. Yie maaih dauh janx-doic naaiv ninh gorngv oc, ninh mv haih sienx, gorngv ninh ndongc wuov lunx ninh mv haih zoux gong aqv. Maaih baengc daaih, sin mau, ninh mv haih zoux duqv gong, mv maaih qaqv zoux gong. Ninh gorngv hnamv jienv oix yietc seix mienh, hnamv jienv oix zoux gong taux gox, mv baac gengh hnamv zaaic ndongc naaiv lunx, zanc naaic liemh mv maaih qaqv zoux gong. Nzunc baav oc, mbuo gorngv, nyei qaqv yie mingh zoux gong, nyei banh zeic yie zornc duqv naaiv daaih. Mbuo la'kuqv mingh oc, haaix dauh bun meih tauv qiex? Haaix dauh bun meih tauv qiex? Se gorngv meih liemh yiem Tin-Hungh mv bun tauv qiex nor, meih zungv haih tauv qiex. Meih zungv maiv qaqv mingh zoux gong. Se gorngv meih nyei sin naaic maaih norm dorngx yiem gu'nyuoz mv zoux gong oc, meih liemh gong zungv haih zoux. Mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh nyei en zingh oc. Norm-norm ziangh hoc naaic, mbuo haih mingh haih daaih naaic Tin-Hungh nyei en bun mbuo hnangv. Mbuo zuqc maaih hnyouv hnangv fiev Singx Nzung Sou 103 da'nyeic yiemc. Mv dauh mienh ninh fiev daaih ninh zuqc oc. Fiev Singx Nzung Sou 103 da'nyeic wuov yiemc. Fiev Singx Nzung Sou mienh hnangv naaiv gorngv, Yie nyei hnyouv oix zuqc ceng Ziouv, yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en-zingh. Yie nyei hnyouv oix zuqc ceng Ziouv, yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en-zingh. Da'yietv oc, mbuo maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, maiv dungx la'kuqv Ziouv mborqv njaaux caux donv nyei waac. I^saa^laa^en Mienh oc, Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo yiem wuov deic-bung-huaang 40 hnyangx. Tin-Hungh donv ninh mbuo nyei waac. Ging-Sou gorngv yiem wuov deic-bung-huaang 40 hnyangx gu'nyuoz naaiv, Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, bun meih mbuo oc, bun mbuo zuqc buangh weic zuqc mbuo mv muangx waac, weic bun meih mbuo nyiemc ganh zoux faix, weic seix mangc gaax meih mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor, meih mbuo za'gengh gan longx Ziouv nyei leiz fai maiv gan. Zuqc seix mangc gaax mbuo gengh sienx mv sienx. Nzunc baav mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor oc. Mbuo yiem deic-bung-huaang, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv zeiz gorngv gengh zien deic-bung-huaang, mv baac mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc haanz nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Seix mangc gaax mbuo gengh sienx fai mv sienx. Haaix nyungc longx nyei sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo haih ceng Tin-Hungh nyei lorqc. Mbuo hungh hec ceng nyei, hungh hec gorngv, Ov, Tin-Hungh longx haic, Tin-Hungh ceng Tin-Hungh, buoqc zaangc. Mv baac jienv nyei mangc gaax mbuo nyei sienx fim dongh mbuo buangh zuqc haanz nyei sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc naanc zingh yiem mbuo nyei maengc. Mangc gaax mbuo nyei maengc caux hnangv nor fai, haih deix naaic haih ndanc duqv dongz. Mbuo buangh zuqc nyei sic yiem mbuo nyei maengc haih ndanc dongz mbuo nyei sienx fim fai ndanc mv zuqc mbuo nyei sienx fim. Gorngv taux naaic, jiex daaih norm Tuesday, yie geh jienv ciping nziaauc liuz exercise. Yie maaih dauh janx-doic tov daaih, ninh gorngv mbuox yie, yie maaih i diuc jauv gorngv mbuox meih. Maaih diuc naaic benx longx nyei fienx, maaih diuc naaic benx mv benx nyei fienx. Naaic gaax yie oix haiz haaix nyungc naaic, yie gorngv mv benx nyei fienx ndaangc. Ninh gorngv mbuox yie, yie gorngv mbuox meih tengx daux gaux deix. Nyei auv maaih wuov lung cancer. Ninh gorngv naaic ninh gox deix aqv, mv daaih maaih dangh mv haih haaix nor zoux, mangc gaax jiex zuqc haaix nor buov ninh fai zuqc haaix nor zoux. Yie gorngv, Ov, yie tengx mbuo daux gaux jienv. Ninh kuv fienx oc, ninh gorngv taux ninh kuv fienx ninh duqv ninh sou hnangv nor hnangv nor. Bun yie mangc taux oc. Yie gorngv taux gorngv, hnangv nor hnangv, ninh mbuo maengc yienc nzengc. Ndaangc nor leiz-baaix yie gorngv mbuox mbuo, yie niouv cie mingh ninh mbuo biauv nziaauc liuz yie mv hiuv duqv mingh nganx zuqc ga'naaiv mbui. Ndaangc yie mingh buangh liuz ninh mbuo mv lauh, buatc ninh mbuo longx-longx deix-deix hneiv gorm fungc aqv. Mv baac liemh zeih yietv buatc daaih hnangv nor gorngv oc, hiuv duqv naaic mv haih zorc mv longx nor, mv hiuv duqv hnangv nor. Nzunc baav mbuo buangh zuqc haanz nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic oc, bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh. Ninh gorngv ndie-sai mv haih zorc nor, bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv. Ninh mbuo buangh zuqc haanz nyei sic yiem ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo mangc gaax ninh mbuo gengh sienx Tin-Hungh fai mv sienx, mangc gaax ninh mbuo sienx fim hnangv nor. Nyungc-nyungc longx nyei ziangh hoc cuotv daaih naaic mv haih sinx mbuo nyei sienx fim oc, dongh mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc, bun mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh, bun mbuo haih bangc Tin-Hungh, bun mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Weic naaiv Ging-Sou yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'betv zaang da'hmz yiemc ninh gorngv, Yiem meih mbuo nyei hnyouv oix zuqc hiuv duqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh ninh mborqv njaaux hnangv dieh mborqv njaaux mbuo nyei dorn nor. Mose donv taux I^saa^laa^en Mienh ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo la'kuqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, mingh buoqc zaangc baaix ganh dauh zienh nor, meih mbuo ndongc haaix zungv zuqc mietc. Nzamc Leiz-Latc Sou da'betv zaang 19 yiemc oc. Fih hnangv nyei, mbuo Giduc Mienh, se gorngv mbuo taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih, mbuo mingh baaix ganh dauh zienh, ndongc haaix mbuo buangh zuqc sic. Ih hnoi naaiv se gorngv mbuo koi mbuo nyei m'normh mbuo haiz oc, i bung i louc mienh buangh zuqc sic, weic zuqc ninh mbuo maaih ziex nyungc zienh ninh mbuo baaix. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo maaih ziex nyungc zienh yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo baaix. Ih zanc ninh mbuo zuqc kouv, baac camv nyei nzengc benx mauv nyei zienh. Mbuo haiz taux maaih ziex dauh mienh laaix mauv nyei zienh ninh mbuo zuqc kouv. Maaih deix oc, weic zuqc ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo lorz ziex nyungc daaih zoux da'yietv yiem ninh mbuo maengc liuz, zoux mingh zoux daaih ninh mbuo zuqc kouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv yaac benx zienh. Mv daan gorngv ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo zaangc nyei jauv, ninh mbuo lorz jauv haaix nyungc da'yietv yiem ninh mbuo maengc hnangv. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh jauv, nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei Tin-Hungh bun. Mv baac zoux gau taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, weic mbuo duqv longx, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun mbuo maaih banh zeic, maaih gong, maaih biauv, maaih zinh nyaanh camv jienv faaux, mbuo la'kuqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mbuo la'kuqv Tin-Hungh dongh haaix dauh liuz mbuo mingh zaangc ziex nyungc zienh yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix mbuo benx zaangc zinh nyaanh nyei zienh, gong nyei zienh. Naaiv mv zeiz gorngv taux mv zuqc zoux gong, oix zuqc jienh zoux gong, Ging-Sou gorngv oc. Naaiv mv zeiz gorngv mv qiemx zuqc zinh nyaanh, oix zuqc lorz zinh nyaanh daaih, weic zuqc mingh mingh daaih daaih zuqc lorz zinh nyaanh. Mv baac eix leiz gorngv oc, mbuo mv haih bun Tin-Hungh zoux Ziouv yaac bun zinh nyaanh dorh dangh zoux Ziouv. Mbuo mv haih bun gorngv gong zoux Ziouv fai Tin-Hungh zoux Ziouv. Naaic jienv nyei yiem mbuo nyei maengc, haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc? Mbuo ginv naaic biux mengh gorngv haaix nyungc jienv oc. Yesu gorngv mbuox norm jiu-baang hnangv nor, butv zoih nyei jiu-baang, ninh gorngv taux hnangv nor, Da'faanh yie hnamv nyei mienh, yie gorngv hemx, yaac mborqv jaux. Laauc Yaangh Sou 3 zaang 19 yiemc, Yesu gorngv mbuox norm jiu-baang heuc Lao^ndi^sie jiu-baang. Fih hnangv nyei, mbuo mangc gaax mbuo jiu-baang hnangv nor. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh mborqv njaaux mbuo. Mbuo laaic duqv mbuo maiv qiemx zuqc Ziouv. Mbuo laaic duqv mbuo hnangv Lao^ndi^sie nyei jiu-baang oc gorngv oc, norm jiu-baang ninh hnangv nor gorngv, yie butv zoih, nyungc-nyungc maaih nzoih, maiv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Mv baac meih maiv hiuv duqv meih ndongc haaix kouv, ndongc haaix korv-lienh, jomc haic, m'zing mbuov, njang sin cili nyei yiem. Laauc Yaangh Sou 3 zaang 17 yiemc. Ninh gorngv eix leiz oc, nzunc baav mbuo m'zing mbuov mingh, mbuo mangc mv buatc dongh zien nyei jauv, mbuo laaic duqv gorngv nyungc-nyungc mbuo maaih nzoih nzengc aqv. Mbuo mv qiemx zuqc Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh gorngv meih mbuo lingh wuonh nyei jauv meih jiemc, meih kungx. Mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor dau dongh Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo nyei jauv, Tin-Hungh donv mbuo nyei jauv, mborqv njaaux jauv, mbuo horpc zuqc jorm hnyouv, goiv hnyouv guangc zuiz, hnangv Laauc Yaangh Sou 3 zaang 19 yiemc gorngv nor. Zorqv Tin-Hungh donv mbuo, Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo taux mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc jorm hnyouv goiv yienc mbuo nyei zuiz. Naaiv jienv nyei bun mbuo. Weic haaix nyungc sienx Tin-Hungh nyei mienh zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux? Ging-Sou jangx mbuo mv maengx mbuo hoqc taux gorngv zien dorn, haaix dauh zoux zien dorn, wuov dauh zoux zuqc mborqv. Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, se gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh mborqv njaaux. Ninh hnangv nor gorngv, meih mbuo zuqc diev nyei kouv naanc se weic mborqv njaaux. Tin-Hungh zoux bun meih mbuo hnangv zoux bun ninh nyei dorn-jueiv nor. Maaih haaix dauh dorn-jueiv maiv zuqc ninh nyei die mborqv njaaux? Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh hnamv ninh fu'jueiv, wuov dauh mborqv njaaux ninh fu'jueiv. Hipv^lu Sou 12 zaang 7 yiemc. Mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv mborqv njaaux caux donv mbuo nyei waac. Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo da'yietv oc, hnangv yiem naaiv Hipv^lu Sou 12 zaang naaic, da'yietv Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo. Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo oix bun mbuo oc, weic bun mbuo duqv longx, bun mbuo haih hnangv ninh nor cing-nzengc. Nzunc baav mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo zuqc ninh mborqv njaaux ken mbuo nzuonx daaih. Nzunc baav Ziouv mborqv njaaux mbuo weic zuqc ninh hnamv mbuo. Ninh hnamv mbuo weic zuqc haaix nyungc? Mbuo benx ninh naamh nyouz, mbuo zoux ninh nyei dorn, ninh longc biaav fitv mbuo. Maaih haaix dauh mborqv ninh fu'jueiv a'hneiv oc? Zorqv benx kuv diex maac mienh naaic, ninh mbuo mborqv ninh mbuo fu'jueiv mv baac ninh mbuo mv zeiz qiex jiez oc. Mv baac ninh mbuo mborqv, ninh mbuo mborqv liuz naaic mv zeiz ninh mbuo a'hneiv nyei mborqv, mv baac ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mborqv njaaux. Mv zeiz qiex jiez coc leiz mborqv leiz ga'qiex fim, mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv lingc leiz hnangv nor bun ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo mborqv njaaux ninh mbuo fu'jueiv hnangv nor. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor ninh gorngv, haaix dauh mborqv njaaux, mv longc biaav fitv. Ninh hnamv wuov dauh ninh longc biaav fitv wuov dauh. Biaav naaic mv daaih gorngv gengh biaav hnangv, biaav Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo oc, weic bun mbuo hoqc hiuv nqa'haav mbuo ziouc haih duqv, mbuo haih ziouc duqv maaih baengh orn. Hipv^lu Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo mv daaih gorngv weic mbuo haih zuangv ninh, bun mbuo haih duqv longx, mv baac bun mbuo haih maaih baengh orn. Yiem mbuo nyei maengc oc, weic zuqc maaih ziex nyungc mbuo la'kuqv Tin-Hungh, mbuo la'kuqv ninh donv nyei waac, mbuo maaih ziex nyungc zienh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo laaic duqv mbuo maaih mv deix ziex nyungc mbuo maaih nzoih aqv, mbuo duqv longx, mbuo jaa maaih, mbuo jaa maaih mv baengh orn, mbuo jangx duqv haaix? Zinh ndaangc yie jangx zuqc oc, camv nyei maaih deix mienh, ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo nyungc mv maaih. Ninh mbuo nyungc mv maaih. A'hnoi maaih dauh mbuo jangx duqv se gorngv mbuo buatc ninh mbuo kaux cuotv nor, maaih dauh lov nor ninh yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung nqa'haav laai jiex dauh. Ninh ginv gorngv ninh yietc liuz mv longc haaix nyungc yiem Meiv Guoqv deic-bung, TV ninh yaac mv longc, cie ninh yaac mv longc, mienh zuangx daaih ga'naaiv ninh yaac mv maaiz. Ninh ganh wetv kuotv yiem wuov mbaengx kuotv daaih yiem. Yietc seix mienh ninh wetv mbaengx kuotv daaih yiem. Haaix nyungc oix nyanc ninh ganh zuangx, haaix nyungc oix longc ninh ganh zuangx hnangv. Ninh nyei ga'naaiv naaic, ninh longc biauv ga'naaiv naaic ninh mv maaiz, ninh mingh nzaaux mienh guangc ga'naaiv daaih gomv biauv wetv kuotv daaih yiem wuov. Liuz haaix dauh oix mingh mangc ninh mbaengx kuotv ninh siou deix nyaanh. Ninh hnangv nor yiem, mv baac ninh daic mi'aqv oc. Yietc nyungc mv maaih, mv baac Janx gorngv naaic gaax meih, Meiv Guoqv deic-bung naaic naaiv domh ziuh naaiv maiv haih yiem naaic haih maaih baengh orn. Ninh gorngv, yie yiem naaiv baengh orn. Ninh gorngv, yie, ninh mv mingh buoqc zaangc caux mienh mv baac ninh hnoi-hnoi doqc Ging-Sou. Ninh hnoi-hnoi nzamc Ging-Sou naaic, Janx hnangv naaiv gorngv yiem wuov oc. Mbuo mangc taux yietc nyungc mv maaih gengh yiem wuov mbaengx kuotv hnangv. Ninh maaih ga'naaiv oc, mv baac ninh gorngv ninh baengh orn nyei daic. Janx dorh ninh mingh yiem jienv mienh gox biauv. Ninh gorngv, o, yie naaiv naaic mv maaih baengh orn. Mbui maaih ziex nyungc nyauv, ninh oix yiem wuov nzieqc nzingx nyei dorngx. Maaih zoqc nyei oc, mv baac gauh maaih baengh orn. Mbuo jangx duqv mbuo nyei maengc nyei, zinh ndaangc mv maaih camv nyei jauv oc, mbuo haiz maaih baengh orn nyei. Jaa maaih camv haiz jaa maaih kuonx hnyouv jauv. Jaa maaih camv jaa hoic, weic zuqc Tin-Hungh maiv zeiz da'yietv, weic zuqc mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh. Mbuo la'kuqv Tin-Hungh en zingh, dongh mbuo mv maaih ziangh hoc. Da'faam nyungc oc, maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei lingc caux leiz. Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, oix zuqc gan longx Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei leiz-latc, yaac yangh ninh nyei doz-leiz taaih ninh. Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 6 yiemc oc. Weic zuqc Ziouv nyei en zingh longx haic bun mbuo, mbuo horpc zuqc ei jienv ninh nyei waac zoux. Yiem naaiv seix zaangc nor, yie mv hiuv duqv gorngv, yie nor mbuo buangh zuqc mienh nyei en zingh longx haic yiem mbuo oc. Jiex haiz juoh gorngv ninh gorngv zinh ndaangc maaih dauh mienh nor goux duqv ninh longx haic. Ih zanc ninh gox daaih ninh oix bun deix nyaanh ninh mbuo jangx taux en zingh oc. Mbuo mangc gaax, mbuo zungv lauh haic mv buatc ninh mbuo, mv baac mbuo jangx taux mienh en zingh. Mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo dorh mingh hnangv nor longc, mv baac mbuo zungv a'hneiv oix bun nyaanh tengx. Mbuo jangx taux Tin-Hungh en zingh ndongc haaix longx oc bun mbuo. Yiem mbuo deic-bung mbuo liemh ndeic zungv maaih, liemh ndau zungv maaih, liemh biauv zungv maaih, liemh heh zungv maaih daaih. Yie jangx duqv oc, mbuo mv hiuv duqv mbuo gorngv yie cuotv seix daaih, liemh muoc zungv maaih ndongx. Nyei maa mbuo zuqc mingh gaeqv fun-ziu, dauh dorh mingh maaic daaih, maaiz ndie daaih lunh muoc bun yie ndongx. Weic zuqc dangh maaih dauh fu'jueiv liemh norm muoc bun naaic gengh haiz mienh mangc mv jiex. Ndongc naaic mv maaih mv baac zuqc mingh gaeqv fun-ziu daaih. Gaeqv fun-ziu mienh zungv a'hneiv. Ndongc naaic daaih oc. Ih zanc mbuo mangc gaax mbuo nyei fu'jueiv oc. Haaix dauh fu'jueiv cuotv seix daaih mv zeiz maaih 20 lengh norm muoc fai? Mv gaengh cuotv seix mienh zungv maaiz ziex norm muoc daaih bun jienv mbuo oc, ndongx oc, hnangv naaiv dongx sieqv maaih sieqv dorn, maaih sieqv dorn nyei muoc. Tin-Hungh en ndongc haaix longx bun mbuo. Mbuo jangx taux naaic fai? Mv nzunc hnoi mbuo gorngv nqemh lui-houx mv nzueic, nqemh lui-houx faix, wuov nzunc mbuo ngopv Tin-Hungh aqv, mbuo zieqv duqv en zingh. Zinh ndaangc naaic maaih dauh mienh bun norm muoc hnangv nor meih fai bun deix lui hnangv nor tongh jienv meih zaux mv zuqc juangv nor, mbuo duqv ndongc haaix. Bun norm nyienz nyei ga'naaiv oc, bun meih dorn, bun meih dorn mingh nyienz cor mingh cor daaih fai nor. Hiuv duqv nyei zinh ndaangc yie faix naaic yiem mbuo deic-bung oc, mv maaih nyungc ga'naaiv nyienz ga'naaiv. Mienh nyei cie-ping waaic mingh liuz ninh mbuo guangc, yie nzaaux cie-ping daaih, zorqv cie-ping daaih nanv jienv, zorqv diuh biaav daaih patv jienv naaic cie-ping njangx jienv mingh, tiux gan jienv mingh. Naaic benx yie nyei nyienz nyei ga'naaiv. Mv zeiz gorngv maaih ga'naaiv zatv hnangv ih zanc fu'jueiv nor, bieqc biauv mingh haih ndiqv zuqc ndorpc nyei, weic zuqc ninh mbuo maaih ziex nyungc ga'naaiv toiv, ziex nyungc ga'naaiv nyienz bun fu'jueiv. Mv baac mbuo buatc nyei, mbuo nyei fu'jueiv nor, ninh mbuo gorngv, yie aengx zuqc oix nongc norm toiv aqv. Mingh taux huox nor buatc camv deix nor gorngv, yie aengx oix nongc wuov norm aqv. Buatc wuov norm nongc i ziex hnoi oix nongc wuov norm aqv. Mbuo maaiz bun ninh mbuo ndui gorx, maaiz coqc jaaix nyei nqa'haav buatc maiv jaax-zinh mi'aqv. Mbuo hnangv nor njaaux taux ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh en zingh. Yie gorngv mbuox mbuo, Mose mbuox ninh mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei lingc caux leiz, weic Tin-Hungh nyei en longx haic bun mbuo naaic, yietc nyungc mbuo haih zoux naaic, mbuo haih ei jienv ninh nyei waac zoux. Ei jienv ninh nyei waac zoux, mv gunv mbuo duqv longx duqv camv, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih banh zeic duqv longx nyei jauv, mbuo corc jaa gan longx Tin-Hungh. Mv zeiz jaa leih go Tin-Hungh, bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo nyei maengc haih sung jienv mingh. Ninh cingx mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, oix zuqc faix fim nyei, maiv dungx la'kuqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Maiv dungx bungx ndortv yietc diuh, yietc diuh ninh nyei leiz-latc caux lingc caux leiz, dongh ih hnoi jiu bun mbuo nyei lingc, mbuo nyei leiz. Yietc nyungc nqa'haav laai jiex, dongh Tin-Hungh mbuox taux I^saa^laa^en Mienh mbuo hiuv duqv nyei aqv. Yiem naaiv Maa^li^ki Sou oc, dongh nqa'haav laai jiex wuov buonv Ging-Sou, nqa'haav laai jiex wuov yiemc Ging-Sou, nqa'haav laai jiex wuov zaang Ging-Sou oc, Tin-Hungh mbuox taux I^saa^laa^en Mienh naaic dongh naaiv oc. Tin-Hungh mbuox taux I^saa^laa^en Mienh ninh hnangv nor gorngv, yiem nqa'haav laai jiex wuov buonv Ging-Sou, yiem loz-ngaengc waac, nqa'haav laai jiex wuov zaang Ging-Sou, nqa'haav laai jiex wuov yiemc, ninh hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, I^saa^laa^en Mienh gorngv, oix zuqc jangx jienv yie yiem He^lopv Mbong fai Sainai Mbong bun yie nyei bou Mose liepc daaih nyei leiz-latc, se weic I^saa^laa^en nyei zuangx mienh liepc nyei lingc caux leiz. Ninh gorngv nqa'haav laai jiex buonv sou, nqa'haav laai jiex zaang, nqa'haav laai jiex yiemc, ninh gorngv mbuox mbuo gorngv, mbuo jangx jienv oc, zinh ndaangc Tin-Hungh bun mbuo nyei lingc, bun mbuo leiz wuov, mbuo zuqc ei jienv naaic zoux. Yesu ganh gorngv oc, yiem naaiv Siang-Ging-Sou, maaih deix gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh jangx jienv oc, mbuo maiv maaih dauh haih ei duqv lingc duqv njoux. Mv baac duqv njoux nyei mienh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem naaiv seix zaangc. Maiv dungx hnamv yie daaih guangc Mose nyei leiz-latc caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh njaaux nyei waac. Naaiv Yesu gorngv oc, yie maiv zeiz daaih guangc, mv baac weic bun yietc zungv cuotv daaih doix zien. Yesu gorngv yiem Matv^tai Sou da'5 zaang 17 yiemc. Weic naaiv Yesu gorngv oc, meih mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gan Mose nyei leiz. Gan Mose nyei leiz-latc maiv haih bun mbuo leih ndutv zuiz. Mv baac haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh leih ndutv yietc zungv zuiz. Gong-Zoh Sou 13 zaang 39 yiemc. Maaih eix leiz gorngv mbuo duqv njoux weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Mv baac sienx liuz Yesu yaac benx, mv daaih gorngv sienx liuz Yesu hnangv oc, mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz nyei mienh, mbuo duqv njoux nyei mienh, mbuo oix zuqc ei jienv Ziouv nyei lingc caux leiz zoux yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv nyei lingc zoux. Yesu yaac gorngv mbuox ninh mbuo, weic zuqc yie nyei lingc naaic bun mbuo naaic mv aqc. Weic zuqc yie bun meih mbuo wuov norm ndiangx-gaaz naaic se mv aqc gaax, kuh gaax nyei. Yie bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv naaic heng nyei. Matv^tai Sou 11 zaang 30 yiemc. A'jang Yesu gorngv oc, se gorngv mbuo hnamv ninh, ei jienv ninh lingc zoux, ninh lingc oc. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc. Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac, hnamv ninh, ei jienv ninh nyei waac zoux. Naaiv hungh hec bun mbuo oc, yiem naaiv seix zaangc, yietc nyungc zuiz nzuqc zunv gorngv oc, yietc nyungc zuiz dongh ih jaax hnoi nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux, yaac fih hnangv nyei zinh ndaangc hnoi I^saa^laa^en Mienh zoux. Mbuo mangc I^saa^laa^en Mienh mv muangx Tin-Hungh waac, la'kuqv Tin-Hungh en zingh liuz, ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor kouv. Mbuo horpc zuqc hoqc taux naaic liuz donv taux mbuo, bun mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Tin-Hungh zoux fih hnangv nyei bun taux zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh oc. Se ninh mbuo mv ziepc zuoqv, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh dongh dorh ninh mbuo, ceix en bun ninh mbuo, dongh bun ninh mbuo duqv nyungc-nyungc longx wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo laaic duqv taux wuov daaih zienh haih tengx ninh mbuo, laaic duqv ninh mbuo ganh nyei banh zeic, ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh za'eix. Yietc doic mienh jiex mingh da'nyeic doic hnangv, la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Naaiv benx yietc nyungc jienv nyei bun mbuo taux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Oix zuqc hoqc taux, oix zuqc jangx jienv, nyungc-nyungc mbuo maaih nyei, nyungc-nyungc mbuo duqv nyei se Tin-Hungh nyei en. Jiex daaih nor leiz-baaix mbuo hoqc taux Tin-Hungh dongh ceix fuqv nyei en. Nyungc-nyungc longx nyei mbuo maaih nyei se Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc faix fim, maiv dungx yiem hnyouv hnamv, se yie ganh nyei qaqv, yie ganh nyei banh zeic bun yie hnangv naaiv nor butv zoih. Oix zuqc jangx jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, bun meih mbuo maaih banh zeic hnangv naaiv nor butv zoih weic ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh. Tin-Hungh mv zeiz bun mbuo maaih nyaanh daaih siou jienv weic mbuo ganh, mv baac bun mbuo maaih daaih weic zuqc zoux ninh nyei gong. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Hnangv Baulo yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 4 zaang 7 yiemc ninh gorngv, meih maaih haaix nyungc maiv zeiz meih zipv daaih? Da'yietv Ko^lin^to Sou 4 zaang 7 yiemc gorngv, meih maaih haaix nyungc maiv zeiz meih zipv daaih? Wuov nyungc se gorngv meih zipv daaih, meih weic haaix diuc bungx waac-maux hnangv maiv zeiz meih zipv daaih? Maaih leiz gorngv, zien nyei lorqc, meih nyei qaqv mingh zoux gong bieqc daaih oc, mv baac meih zuqc jangx jienv Tin-Hungh bun meih maaih qaqv, bun meih qaqv daaih. Wuov zuqc hnoi naaic Tin-Hungh en bun meih. Naaic mbuo mv haih ceng. Gorngv taux mbuo maaih jauv, gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv, mbuo haih longc weic Tin-Hungh hnangv. Hnangv Tin-Hungh donv taux I^saa^laa^en Mienh, ninh nyei waac donv taux mbuo, mbuo Iu-Mienh lengc jeiv nyei duqv Tin-Hungh dorh mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung, duqv ninh ceix fuqv, mbuo duqv nyanc beuv, mbuo duqv biauv yiem, duqv biauv yiem, duqv gong longx zoux. Mbuo maaih jiem, mbuo maaih nyaanh, nyungc-nyungc ga'naaiv maaih camv jienv faaux. Mv gunv hnangv nor, gauh camv zinh ndaangc mbuo maaih nyei. Nziex deix baav mbuo yiem mbuo nyei hnyouv mbuo haih zoux maux, mbuo haih la'kuqv Ziouv, yiem mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh mbuo yiem Laauh deic-bung, yiem Paa^maa deic-bung, yiem Taiv deic-bung, yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem lomc nyei dorngx. Ziouv dorh mbuo taux naaiv daaih, yiem sunx ninh goux jienv bun Janx zungv baeqc baeqc uix mbuo. Yietc kang jiex yietc kang, ninh dorh jienv mbuo taux daaih. Yiem wuov maaih Janx hoic, mv baac taux naaiv daaih njien-youh nyei. Mv gunv zinh ndaangc douc zuqc kouv, mv baac ih zanc njien-youh gauh camv. Mbuo haih mingh haih daaih, nzauh heix mbuo haih la'kuqv Tin-Hungh. Nzauh heix mbuo haih la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo la'kuqv Tin-Hungh donv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh kuinx nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Nzauh heix mbuo haih la'kuqv Tin-Hungh nyei lingc caux Tin-Hungh nyei leiz, dongh Tin-Hungh oix mbuo ziangh nyei. Tin-Hungh donv taux, gorngv taux gorngv heuc mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh, mingh buoqc zaangc ganh dauh zienh. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo nyei maengc zuqc buangh zuqc sic aqv. Mbuo I^saa^laa^en Mienh, I^saa^laa^en Mienh gengh oc, nqa'haav ninh mbuo taux Kaa^naa^an Deic-Bung, ninh mbuo mingh zaangc ganh dauh zienh. Tin-Hungh heuc ninh mbuo guangc, guangc ninh mbuo mv guangc. Tin-Hungh bun ganh fingx mienh daaih zorqv ninh mbuo mingh zoux bou, 70 hnyangx zoux bou zoux nouh. Liuz nqa'haav ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo nyiemc Tin-Hungh se daaih aengx korv-lienh, aengx dorh ninh mbuo nzuonx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, taux Meiv Guoqv deic-bung daaih horpc zuqc benx njien-youh deic-bung zeiz nyei fai? Horpc zuqc benx njien-youh deic-bung oc, mv baac maaih ziex dauh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en, la'kuqv Tin-Hungh nyei lingc, ninh leiz, ninh donv nyei waac, ninh nyei njaaux nyei waac, ninh kuinx nyei waac. Liuz mbuo mingh zaangc ganh dauh zienh yiem Meiv Guoqv deic-bung mv baac corc gauh kouv deix zinh ndaangc mbuo, weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Weic naaiv mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, Ziouv aac, yie la'kuqv meih nyei en-zingh nyei fai? Ziouv aac, yie mingh zaangc ganh dauh zienh nyei fai? Haaix nyungc gauh jienv jiex Tin-Hungh yiem yie nyei maengc? Haaix nyungc dongh dangv jienv bun Tin-Hungh mv zoux da'yietv yiem yie nyei maengc? Naaic benx meih nyei zienh. Yie mv hiuv duqv mbuo nyei zienh haaix nyungc oc. Yietc dauh mienh nyei zienh caux dauh mienh zienh mv fih hnangv. Haaix nyungc jienv bun mbuo caux haaix nyungc jienv bun ganh dauh se mv fih hnangv. Mv baac se gorngv haaix nyungc gauh jienv jiex bun mbuo ndaangc Tin-Hungh, naaic benx zienh. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Oix zuqc benx Tin-Hungh, oix zuqc bun zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh donv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc jangx jienv Ziouv nyei en-zingh, maiv dungx la'kuqv ninh, dongh ceix nyungc-nyungc bun mbuo dauh Ziouv, bun mbuo haih taaih ninh, dongh ninh ceix daaih nyei, longc daaih mingh taaih ninh. Hnangv yie gorngv nor, mv gunv mbuo yiem naaiv, mbuo haih longc dongh Tin-Hungh ceix nyei fuqv haih tengx ganh norm deic-bung mienh, haih tengx haengh douh, haih tengx gong-mienh. Mbuo jangx jienv oc, mv zeiz oc, Tin-Hungh bun mbuo jangx taux I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo zuqc hnamv taux zinh ndaangc ninh mbuo ndongc haaix kouv, ninh duqv longx daaih, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh, ninh mbuo aengx buangh zuqc bun ninh mbuo jangx taux zinh ndaangc ninh mbuo ndongc haaix kouv. Yie hiuv duqv mbuo, Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv longx bun mbuo. Hnangv a'jang gorngv taux fu'jueiv longc toi wuov oc. Fu'jueiv nongc ga'naaiv nyienz nyei ga'naaiv. Sorng mbuo maaih i buo dauh fu'jueiv mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo maaiz norm daaih hnangv. Nor mbuo nzaeng longc. Wuov dauh longc, wuov dauh longc, wuov dauh longc. Nzaeng mbuo gorngv heuc juangc jienv longc oc, juangc jienv longc. Mbuo zuqc muangx yie nyei waac juangc jienv longc. Mv baac ninh mbuo mv muangx oc, ninh mbuo corc nzaeng. Meih zorqv norm ga'naaiv daaih, yietc dauh mv duqv longc. Liuz ninh mbuo kouv mi'aqv, wuov zanc meih mangc yie mangc meih, jangx taux feix duqv meih longc dangh, yie longc dangh nor zungv longx mi'aqv. Ih zanc aqv, mbuo yietc dauh mv duqv longc aqv. Weic zuqc ninh mbuo nzaeng, ninh mbuo mv oix nyiemc ganh. Yietc dauh mv oix nyiemc ganh, gorngv meih longc ndaangc, yie longc ndaangc duqv mi'aqv. Mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor taux Meiv Guoqv deic-bung daaih camv nyei oc. Tin-Hungh nyei en longx haic, ninh bun mbuo daaih. Mbuo gorngv naaiv, yie mv oix bun Tin-Hungh longc. Yie nyei maengc, yie nyei ziangh hoc, mv daaih gorngv nyei ziangh hoc hnangv, yie nyei maaih nyei ga'naaiv, yie nyei, cuotv daaih Tin-Hungh zorqv nzuonx oc. Mbuo se jangx duqv feix duqv yie bun Tin-Hungh naaiv gauh yaauc deix. Mbuo daux gaux, mbuo jangx jienv tov Tin-Hungh, Ziouv aac, bun yie mv dungx la'kuqv meih en zingh. Mv dungx la'kuqv meih en zingh, meih hnangv nor dorh yie taux naaiv daaih. Bun yie mv dungx la'kuqv meih nyei, meih mborqv njaaux jiex daaih nyei ziangh hoc, meih mborqv njaaux yie nyei maengc, meih mborqv njaaux ganh dauh mienh nyei maengc, bun yie buatc taux meih donv nyei waac yiem yie nyei maengc, meih donv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Ziouv aac, bun yie mv dungx la'kuqv meih nyei lingc caux meih leiz mbuox jienv yie mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Maaih haaix nyungc yie qiemx zuqc Ziouv nyei waac mbuox taux yie gorngv zuqc hnangv nor zoux, meih nyei eix leiz maaih eix leiz njaaux taux, bun yie gengh haih ei jienv meih lingc zoux. Zaangc Diex, yie laengz zingh meih. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Laengz zingh meih en zingh. Zoix hlo nyei en, Zaangc Diex, za'gengh kuv fienx. Hnangv nzung gorngv nor, Zaangc Diex, zinh ndaangc yie mbuo m'zing maengh mienh, mv baac yie mbuo duqv m'zing nqoi daaih, duqv buatc meih kuv fienx, duqv zipv meih kuv fienx. Zaangc Diex, hnangv norm jiu-baang, Lao^ndi^sie jiu-baang, ninh mbuo m'zing mbuov mingh, gorngv ninh mbuo nyungc-nyungc ninh mbuo butv zoih, nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nzengc aqv, ninh mbuo mv qiemx kaux Ziouv. Mv baac Ziouv mangc taux buatc ninh mbuo yietc nyungc yaac mv maaih. Ninh mbuo zungv hiuv duqv ninh mbuo mv maaih, Zaangc Diex, weic zuqc ninh mbuo lingh wuonh ngorc hnaangx, lingh wuonh daic jienv njiec. Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo lingh wuonh haih fingv jiez daaih, bun yie mbuo haih longc ziangh hoc yungz yie mbuo lingh wuonh yiem Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Mv daan gorngv yiem naaiv seix zaangc, weic yie mbuo sienx kaux Ziouv, yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh, zoix hlo nyei en zingh hnangv. Mv baac laengz zingh Ziouv haih dorh yie mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih. Mv zeiz gorngv bun yie mbuo haih duqv longx hnangv, mv baac bun yie mbuo haih maaih qangx hoqc Ziouv nyei waac, haih bungx laangc nyei ganh longx Ziouv, haih maaih qangx norm-norm ziangh hoc haih muangx Ziouv nyei kuv fienx, haih hoqc Ziouv nyei waac, haih yangh ei Ziouv nyei waac, maiv zuqc nzauh taux hungh jaa hoic nyei jauv. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih zorqv ziangh hoc daaih hoqc taux Ziouv nyei waac, laengz zingh Ziouv nyei en. Mv daan hnangv, yaac bun yie mbuo mv duqv la'kuqv Ziouv nyei en zingh. Ziouv ceix bun yie mbuo maaih jiu-baang doic, maaih hmuangv doic. Naaiv Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo nyei maengc. Nzunc baav yie mbuo mv buatc taux hnangv nor, mv baac zien-zien nor hnangv nor, Zaangc Diex. Mv gunv gorngv yiem naaiv seix zaangc yie mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei naanc zingh, nzunc baav aqc nyei sic, mv deix zungv naanc zingh, mv kouv naanc, bun yie mbuo gauh haih nitv fatv Ziouv, benx nyungc mborqv njaaux jauv, bun yie mbuo gauh aengx haih zuangv Ziouv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo buangv hnyouv nyei haih zieqv duqv, yaac buangv hnyouv nyei haih goiv yienc yie mbuo nyei hnyouv caux yie mbuo nyei eix daaih haih ganh longx Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo camv nyei, yie mbuo buangh zuqc longx nyei sic, yie mbuo la'kuqv Ziouv. Zaangc Diex, mv gunv buangh zuqc naanc zingh longx, bun yie mbuo gengh duqv la'kuqv Ziouv oc, Zaangc Diex. Mv la'kuqv meih se dongh haaix dauh? Meih se dongh zeix lungh zeix ndau. Meih njoux yie mbuo dauh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen.